tere tulemast kolmteenistusele ja oleme alustanud ülistusosaga, osa, kus me kiidame Jumalat ja täname teda. Standing here in your presence, in a grace so relentless, I am won by perfect love, wrapped within arms of heaven, in a peace that lasts forever, sinking deep in mercy's sea. I'm wide awake, drawing closer by grace, and all my heart is yours. All fear removed, I breathe you in, I lean into your love. Oh, your love. When I'm lost, you pursue me. Lift my head to see your glory, Lord of all. So beautiful. Here in you I find shelter, captivated by the splendor of your face, my secret place. I'm wide awake, drawing closer by grace, and all my heart is yours. All fear removed, I breathe you in, I lean into your love. Oh, your love. Your love so deep is washing over me. Your face is all I seek. You are my everything. Jesus Christ, you are my one desire. Lord, you're my only cry, to know you all my life. Your love so deep is washing over me. Your face is all I seek, to know you everything. Jesus
toimub Tallinnas Rock Cafe's selline kristlik noorteüritus nagu piiblipäevad, saab väga lahe olema. Saate ka regada sinna veel piiblipäevad.com või siis küsida veel, kes kaelakaardiga sinna või teised koguse liikmed infot selle kohta. Ja järgmine teenistus siin toimub siis 15. juuni, siis ülejärgmine pühapäev kell 2, nii et kell 4 enam meil suveperioodil ei toimu, nii et kes te täna siin olete, siis see viimane kord kell 4 praeguseks. Siis selline asi nagu kodugrupid, kes teist on sellest kuulnud või käivad seal? Ühesõnaga, meil praegu kodugruppide hooaeg lõpeb ära suveks. Sellel neljapäeval toimub siis kell 7 siin samas kodugruppide suur jõulupidu, lõpupidu, kus siis kõik kodugrupid nagu saavad kokku ja koos tähistame ja isegi kui sa ei ole varem käinud kodugrupis, siis siin on hea võimalus uusi sõpru leida. Ja sügises kui uuesti algavad on juba tuttavad ees. Siis veel selline asi, et suveperioodil siiski päris kodugrupid ära ei kao. Selles mõttes, et meil toimub selline asi nagu Bible Series. See on siis esimene kord toimub järgmine kolmapäev kell 11. 11. juunil kell 7. Ja see on siis selline, Bible Series on selline sari, 10-osaline, kus siis on piibli põhisündmused on nagu läbi mängitud, et kui piibliga pole veel tuttav, siis see on hea võimalus visuaalselt, lihtsasti arusaadavalt seda lugu tundma õppida. Ning veel lisaks pärast siis selle osa vaatamist alati on ka väike diskussioon, saab alati küsimusi küsida ja arutada ja teistega rääkida sellest. Ning me paneme kokku kohe korjanduse. Kui sa ei ole kristlane, siis võid vabalt selle karbi endast mööda lasta. Me ei taha su raha, me tahame su südant esmalt. Rahast tuleb meil veel teenistuse jooksul juttu ka. Ja kellel sularaha ei ole, siis ka kaardimakseid saab sa järgmiste sammude lauas teha. Aitäh!
ta sind nii armastab. Ja ta see hääli otsa siin on Jeesus, ainult teda vajad sa, just siin on Jeesus, ainult teda otsid sa, just siin on Jeesus, ainult teda vajad sa, rohkem veel kui jagu hingata. Seal on hääl sind vaikselt kutsumas, nüüd ava kõrvad kuule seal.
Ma teen 2 kõhulihast, 1 käte kõvenduse, vaatan peeglisse, ütlen endale Simmu, sa oled valmis. Mina lähen esimesel suvepäeval Mäkki ja siis seejärel randa. Nii, tere tulemast siis viimasele enne suve kella 4 teenistusele kolmanda koguduses. Mul on hea meel, et sa oled otsustanud just täna, just praegu siia tulla. See saab olema huvitav. Esimene teenistus kestis enam-vähem 1,5 tundi kokku, nii et võite ise arutada, palju sellest jutlus võis enam-vähem olla, nii et ma loodan, et sa paned valmis, sa oled valmis kuulama. Ma tahaks alustada sellise küsitlusega, mis võib-olla selles publikumis ei tule nii hästi esile, aga ma tahaks ikka küsida. Ma tahaks küsida selle küsimuse, millele me saame kõik vastata. Ja see küsimus on selline, ära kohe vasta, sest sa ei saa karju, aga üsna pea. Ja see küsimus on see, millal algab sinu jaoks suvi? Mõtle korra, millal algab sinu jaoks suvi? Ma arvan, erinevad inimesed vastaks erinevalt sellele küsimusele ja mina, nagu me esimeses teenistuses saan aru, vastaks erinevalt nagu enamik, aga on erinevad variandid. Ja kui sa oled võib-olla mingi variant, sa võid käega märku olnud, et okei, see on umbes minu arusaam suve algusest. Esimene hulk inimesi, need on ilmselt üsna vähe, aga mõned on, kes arvavad, et suvi algab siis, kui on astronoomiliselt tuleb suvepööripäev, ehk siis 20 või 21 juuni. Kui see jõuab kätte, siis suvi algab. Okei, selles ruumis ei ole mitte ühtegi sellist inimest, see on normaalne, eelmisel teenistusel üks selline inimene. Nii et, aga mõned on sellised astronoomilise suvekalendri järgid, et okei, suvi algab siis. Siis on teine hulk inimesi, ma arvan, kes enamik siia kvalifitseerib, on see, et suvi algab täpselt siis, kui eksamid ja kool läbi saab. Kes on see, okei, enamik inimesi on, jaa, eksamid kool saavad läbi, siis algab tõesti suvi kätte, pole vahet, kas 25 mai või 25 august, aga täpselt siis hakkab suvi, kui eksamid ja kool läbi saab. Kolmas rühm, võib-olla siin on ka sellised inimesi, kelle jaoks suvi algab siis, kui ilmad soojaks lähevad. Keskmine õhutemperatuur tõuseb, ja see on üks inimene vähemalt selline, kelle jaoks algab siis suvi. Kui keskmine õhutemperatuur tõuseb üle 15 kraadis, öeldakse, et klimaatilises mõttes algab suvi. Ja siis on nagu see 4. rühm, need, kellel on õigus, ehk siis tegelikult need, nagu mina arvan, ja mina olen sellises punktis, kus minu jaoks suvi algab alati siis, kui 1. juuni kätte jõuab. Ma ei tea, miks, ma olen täpselt selline, et 1. juuni pole vahet, kas sul on koolis kõige raskem periood või mitte, aga suvi algab siis 1. juuni kätte jõuab. Ja see on meteoroloogiline suvi, kes nagu lihtsalt tarkuse tõra, ise Wikipediast vaatasin, nii et ma ei ole tark. Aga ühesõnaga, inimesed mõtlevad erinevalt suvele ja sellel viimased paar nädal me oleme rääkinud kolmanda kogudus sellest, et kuidas valmistuda rannahooajaks, sisuliselt kuidas valmistuda suveks, kui see suve kätte jõuab, kui hakkab selline imelik aeg, nagu mõned reisivad kuhugi, mul on eksamid, iga selline nagu segane periood, kus igast erinevad palju asju juhtub. Kuidas valmistuda selleks ajaks nii vaimulikult, kui ka tegelikult nagu füüsiliselt ja psüühiliselt ja nii edasi. Ja täna ma julgeks öelda, et me oleme enam selles punktis, kus natukene oleneb sellest, kuidas sa määratled enda jaoks suve, aga me oleme selles punktis, kus nagu pole väga enam valmistuda. Nagu üsna kätte niimoodi see värk, minu jaoks on suvi käes. Ja ei ole enam võimalik nagu väga hullu ette valmistuda teha selleks, et nagu olla suveks väga heas nagu vormis või nii. Ja võib-olla see ongi selline huvitav küsimus ja nagu kuidas mina tahaks täna selle jutluse pealkirja püstitada on see, et kuidas valmistuda rannahooajaks siis, kui on liiga hilja. Ma tean, et me oleme inimesed, me oleme kõik jäänud kuhugi hiljaks. Ma arvan, ma ei ole ainuke inimene, kes on elinenud mingisugusele kokkusaamisele, koolitöö edastamisele, igasugust sellised asju, oled lihtsalt jäänud hiljaks ja see on normaalne. Aga üks kaasprodukt, mis hiljaks jäämisega mul on nagu tunne inimeste elus nagu tihti tuleb on see, et inimesed loobuvad. Kui ma nagu nii ei suuda nagu jõuda õigeks ajaks ja suuda anda maksimum, siis ma parem ei tee üldse. Ja see on nagu vaimulikus mõttes nagu väga-väga halb punkt, kuhu jõuda. Lihtsalt, et kuna ma ei jõua, siis ma ei tee. Ja ma loodan, et sa täna nagu mõtled selles mõttes ümber, et isegi kui sa oled elus sellises punktis, kus sa ei jõua võib-olla kõiki asju õigeks ajaks, mõtled, et sa jääd hiljaks, siis sa vähemalt üritad. Ja ma tahaks alustada ühe sellise väikse õpetliku looga, mille mina kuulsin, kui ma lugesin vist raamatut tegelikult, Robert Morris, The God I Never Knew. Ja ta rääkis ühe sellise loo, mis nagu
pani mind nii palju mõtlema sellele paralleelile kuidagi elu nagu hiljaks jäämisega. Kui 20. sajand alguse sai, siis hästi paljud inimesed nagu nägid Ameerikat sellise võimaluste maana, unistuste maa. Lähed Disneylandi, lähed nagu sinna, sa saad nagu mingisuguse miljonääriks nii-öelda. Ja paljud inimesed Ida-Euroopast eriti otsustasid siis reisida Ameerikasse õnne otsima minna. Ja siis üks mees otsustas, et okei, ma lähen ka. Ma lähen sinna, seal on parem elu, seal on parem palk, seal on parem töö, lihtsalt kõik on parem. Ja ta otsustas hakata siis raha korjama kokku selle jaoks, et saaks siis minna ja reisida sinna. Ta hakkas panema kõrvale erinevaid, kõike, mis ta sai, nagu ma selle väikse töö kõrval, mis tal oli. Ja pärast paari aasta nagu raha säästmist, ta oli siis kogu nii palju raha, et ta suutis siis osta ühe selle laevapileti New Yorki. Ja kui ta oli pere ka, ütles perele, et kuulge, et ma lähen sinna, tein natuke raha juurde, tulen teile hiljem järgi, aga praegu mul on ainult ühe pileti raha ja nii ongi. Ja siis ta mõtles, et natuke oli ta veel säästud, natuke saaks süüagi osta ja ta teadis väga vähe, ta koha peal ka elama natuke. Ja ta ostis endale ühe suure juustukera, sellise korraliku Hollandi juustu, ühe sellise paki küpsiseid, kuivikuid, neid crackersid. Ja siis läks nagu aeg edasi ja laev läks välja 12-päevane teekond ja ta jagas täpselt seal juustukera, lõikas täpselt 12 tükiks, niimoodi jätkuks igaks päevaks midagi ja küpsiseid jaotas ka endale erinevatesse hunnikutesse. Ja siis ta nagu võttis neid küpsiseid sõi, mõtles, et okei, ma tean, mul on praegu raske, ma pingutan ära, mul ei ole võimalik majanduslikult lihtsalt süüa nagu rohkem, aga mul on midagigi ja ma jään ellu selle 12-päevasel reisil. Aga iga päev, mis ta tegi, oli see, et ta läks sellise vaateakni juurde, kus olid inimesed, kes tegelikult sõid. Nagu normaalselt toitu selles mõttes, kolmekäiguline lõuna, 3 korda päevas. Ja ta vaatas need inimesed, tal tekkis nagu isu, tal tekkis igatus, tahaks ka, aga ta teadis, et okei, ma ei saa lubada enda seda. Ma ei saa lubada selle pärast, et mul ei oleks muidu raha, et pärast elada, mul ei olegi seda raha isegi, et ma saaks võtta seda. Ja siis ta otsustas, okei, et pole midagi teha, ma lähen tagasi enda juustu ja nagu väike hiireke noksis seda siis kuskil nurgas ja ühel hetkel siis, kui see laev hakkas sadamasse jõudma, siis kõik läksid vaatama selle pärast, et kui see New Yorki jõuad laevaga, siis on see vabaduse sammas ja kõik igast toredad asjad seal. Ja siis ta seisis selle, vaatas ja mõtles, okei, mul on kõht eriti tühi, sellepärast et viimase nagu sellise lõunatäie ma sõin eelmisel päeval ära ja kohe, kui see sadamasse jõuab, siis ma lähen ja võtan süüa ja siis kõrval oli korraga üks selline teener, kes oli lihtsalt see laeva peal töötas ja see teener küsis talt, et kuule, et härra, et ma ei taha nagu segada, ma ei taha tülitada, aga ma igaks juhuks küsin, et kas me tegime midagi, et me siin solvasime. Et me panime sulle laua valmis, nagu et sa saaksid süüa koos meiega, aga kas me mitte kunagi ei tulnud. Siis see mees ütleb, et kuule, et ei, et ärge üldse saage valesti aru, et ma ei solvanud teid, ma ei teinud nagu midagi, te ei teinud midagi negatiivset mulle, aga mul lihtsalt oli nagu vähe raha ja ma ei saanud lubada seda, et ma oleksin tulnud sööma koos teiega. Ja siis see kelner või see teenija läheb nagu näost nagu täitsa nagu valgeks ja mõtleb, et apikene, et kuule mees, kas ei teadnud seda, et pileti hinna sees oli 3 korda toitlustada iga päev? Loomulikult see mees ei teadnud seda tollel hetkel. Ta lihtsalt arvas seda, et tal ei olnud nagu võimalust lubada süüa seda. Aga tegelikult tal oli, see oli ta pileti hinna sees. Ja kui me siseneme praegu selles suveperioodis, mul on tunne, kui vaatan nagu laiemas laastus nagu kristliku maastikku, siis inimesed nagu lähevad suvele vastu ka selle sama tundega. Siit ei saa midagi head tulla vaimulikus mõttes, nagu ma võtan oma küpsisid ja juustukese välja ja kuidagi elan üle selle suve ja siis vaatame, mis sügisel edasi saab. Aga minu point on see, et me ei pea minema suvele vastu sellega, et see on nagu kuidagi midagi negatiivset, midagi rasket, midagi nagu vaevarikast või me saame minna suvele vastu ka vaimulikus mõttes selliselt, et see saab olema parim aeg üldse. Ja ma loodan, et sa võtad selle idee juba praegusest hetkest kaasa, kui suvi on tegelikult juba alanud. Ja ma tahaksin täna rääkida või esitada sellised 3 suuremat väljakutset sulle. Need on päris suured väljakutsed. Aga ma tahaks esitada need täna sulle. Ja ma usun, et kui sa need võtad enda ellu ja paned need praktikasse, siis su elu võib saada muudetud ja su suvi võib saada vaimulikus mõttes samamoodi muudetud ja sa võid kasvada lähemale Jumalale rohkem, kui sa oled kunagi varem olnud, sa võid saada totaalselt muudetud. Nii et ma ise üritan neid praktiseerida ja ma loodan, et sina ka. Läheme siis detailselt nende juurde. Esimene asi. Piibli lugemine. Piibli lugemine. Ma ise hiljuti lugesin Piiblis sellist raamatut nagu Nehemia raamat ja see on Vanas testamendis üks selline
hea juht, kes suutis motiveerida kogu nagu rahva, et nad ehitaksid ühe müüri ühe linna ette või linna ümber ja suurepärane juht ja mul meeldib seda raamatut tihtipeale lugeda. Aga ta suutis rahvat nagu motiveerida nagu tegema veel palju asju. Üks asi, mida ma lugesin 8. peatükki, siis 16. salm kuidagi kõnetas mind totaalselt ja see ütleb niimoodi. Ja Jumala seadusraamatud loeti iga päev esimesest päevast viimase päevani. Ja kuidagi mu mõte nagu seisma selle peale. Et Jumala raamatud loeti esimesest päevast viimase päevani, iga päev. Ma hakkasin mõtlema selle peale, okei. Mis oleks siis, kui see sama salm oleks reaalsus nii minu elus, kui kõikide teiste inimeste elus 3D koguduses? Mis juhtuks lihtsalt siis, kui me kõik tegelikult võtaksime piibli ja loeksime suvest esimesest kuni viimase päevani, iga päev seda raamatut? Ma usun, et ainuüksi see, kui me loeksime seda, muudaks juba päris palju. Või võib-olla radikaalselt, kui me ka paletaksime, tahaksime midagi muuta, seda lähtuvalt, mida me loeme, siis see muudaks, ma arvan, kõik. Aga see tekitas minust sellist nagu visiooni nagu mõtlemist, et mis saaks, mis juhtuks siis. Ja siis ma lugesin 8. salmi ja seal ütles selliselt. Ja nad lugesid raamatut Jumala seadust peatükkide kaupa ja andsid seletust nõnda, et loetust aru saadi. Mõtlesin, kui see ka juhtuks, need 2 asja korraga, see oleks fantastiline. Inimesed loeks piiblit ja kogudus teeks omalt poolt maksimum, et inimesed saaks aru, mida nad loevad. Ja mõtlesin, et kas need asjad saaksid reaalselt juhtuda 3D koguduses sel suvel ja kui saaksid, mis oleks need tagajärjed. Ja ma usun, et kui me läheksime selles suunas ja võtaksime selle eesmärgi, siis ma arvan, et see kogudus jaoks ja sinu kui individuaalse indiviidi jaoks see suvi võiks olla parim üldse, mis on kunagi olnud. Ma hakkasin üldse mõtlema tegelikult piibli nagu olulisule siis, kui ma olin ühes loengus maikuus oma ülikooli magistriõpingutel Kristlik ülikool ja ma olin ühes juhtimiskursuses ja siis seal oli üks õppejõud mul, kes tutvustas enda ühte uuringut, mis nad tegid enda koguduses. Ja see uuring oli selline, mis nad rääkisid, et küsisid enda koguduse inimestelt, mille põhjal nemad teevad enda otsuseid, mille alusel teevad nemad enda otsuseid. Ja siis ta tõi välja nagu statistilise mõttes, mis siis inimesed vastasid ja see oli minu jaoks totaalselt üllatav. Ta ütles, et 10% nende koguduse inimesi ütles, et nad teevad otsuse lähtuvalt sellest, mis on populaarne. Mida inimesed arvavad, et okei, see on nagu äge, lahe teha, 10% inimesi teeb enda otsuseid sellest lähtuvalt, mis on või nagu mis on populaarne. 10% ütles, et me teeme seda, mis mulle toob kasu antud hetkel. Et ma valin neid valikuid, teen neid otsuseid, mis toovad mulle personaalselt antud hetkel kasu. See oli 20% inimesi, kes ütles, et me teeme neid valikuid, mis tunduvad meile õiged, mida me tunneme enda sees, et see on õige, siis ma teen lähtuvalt selles enda otsuseid. Ja siis 60% inimesi ütles, et me teeme otsuseid lähtuvalt sellest mingitest printsiipidest, mingitest põhimõtetest lähtuvalt teeme mingeid otsuseid. Iseenesest nagu need numbrid, võttes arvesse, et see lihtsalt koguduse liikmed, koguduse inimesed, ei ole nagu midagi katastroofilist, huvitav. Aga kui ta tõi lahti, seletas need nagu 60% inimesi, kes teevad mingitest põhimõtetest lähtuvalt enda otsuseid, siis see oli nagu huvitav. Ja see oli väga, väga killustunud. Ta ütles, et 2% inimesi tegi otsused lähtuvalt sellest, mida üldine nagu seadustik annab edasi, 2% seda, mida perekonnas võib-olla on kaasa antud neile, 2% mida koguduses õpetatakse. Ja 15% kõikidest inimestest ütles, et nad teevad enda otsuseid lähtuvalt sellest, mida piibel õpetab. Ja kui ma hakkasin mõtlema selle peale, mis oli nende koguduses, umbes 6000 liikmeline kogudus Ameerikas, ja ma arvan, et see ei ole väga erinev 3D koguduses siin, võib-olla mõningad üksikud protsendid, siis seda on liiga vähe. Seda viimast mulle tundub on liiga vähe. Me teeme enda otsuseid lähtuvalt sellest, mida tegelikult piibel õpetab, seda peaks olema rohkem, see peaks olema suurem protsent inimesi. Sellepärast, et kui me võtame mingisuguse näiteks tunnetuse, mida oli rohkem tolles koguduses ja ma arvan ka võib-olla meie koguduses, mis lihtsalt tundub õige, siis piibel ütleb iseenesest juba, tunnetus on poolik, me tunnetame poolikut, me tunnetame tegelikult ka kohati petlikult. Ja kui me võtame mingisuguse näiteks enda tunnetuse, enda otsuste aluseks, siis tegelikult see nagu käib ühest seinast teise, mingi äärmus, mingisugust nagu konkreetset tõde ei olegi olemas. Sest inimesed tunnetavad erinevalt. Ja ma arvan, nii oluline, et me paneksime selle vundamendi nagu aluseks piibli ja need printsiibid, mida piibel tegelikult õpetab. Ja
Ja ma arvan, et palju vähem on seda kõikumist, see tõde on nagu konkreetne. Ja aeg-ajalt nagu inimesed lihtsalt nagu, nad tunnetavad ja minu juurde tulevad ka inimesed räägivad tihti peale, mida nemad arvavad. Mitte seda, mida nagu piiblis kirjas on, vaid mida nemad tunnevad ja arvavad. Ja ma alati üritan nagu selle tähelepanu juhtida tagasi, et kuule, et väga tore, ma tean, et sa tunned seda, ma tean, et sul on nagu mingid emotsioonid lähtuvad sellest, aga vaatame korra selle, mida piibel tegelikult ütleb. Ja aeg-ajalt see ongi see, mida peakski tegema. Ja see lahendab väga palju probleeme. Ma kuulsin sellist lugu, kuidas üks mees läks ülikooli. Oli noor mees ja ta vanemad kinkisid talle ülikooli mineku puhul piibli. Ütlesid, et palun, et võta piibel. Ja sa ütlesid, et see aitab sind erinevates rasketes olukordades. Ja ütleme selline keski noormehe ütleb, okei, väga hea, nagu, mis ta aitab, mul on kogub tolmu võib-olla, mis ta teeb nagu. Ja ta läks ülikooli ja vanemad ütlesid, kui sul läheb raskeks, siis võta piibel lahti ja loe. Kui läheb raskeks, lihtsalt loe piiblit. Ja üsna pea nagu vanemad saavad siis kirja poja käes, ütleb, et poeg ütleb, et kuule, et kõik on hullult hästi. Ainuke üks värk on. Nagu raha on vähe. Kõik muu on nagu väga hästi toimib, kõik on hästi, koolis on head hinded, kõik, aga raha on vähe. Ja mis vanemaste vastus siis selle pojale on see, et 1. Timoteuse 6. Lamp. Poeg võtab lahti mingi kirja kohta. Mis ma selle kirja kohaga teen? Mul on raha vaja, mul on reaalselt vaja osta midagi. Ja siis poeg helistab isale, ütleb, et kuule, et ma loen piiblit ja see on hullult diagraam, mida sa seal räägid, aga mul on ikka puudu, mul on ikka raha veel vaja. Isa ütleb, et kui sa ütled, lugesid piiblit ja see kuidagi ei aidanud, ei toonud lahendust, okei, saadame veel sulle, pole hullu. Järgmine kord poeg uuesti küsib, et saadab ja siis seekord ema vastab, ema ütleb, et saadab sõnumi, Malaki 3. Poeg mõtleb, et mida asja, mida need piibli, okei, tore piibli kirjakohad ja ilmselt räägivad rahast, ja ilmselt nii ongi, aga siia aita mind ju edasi. Ütleb jälle emale, et kuule, et piibel on hea kraam ja ma lugesin kõike, aga mul on vaja raha. Ja ema ütleb, kui sa ütlesid, lugesid, ei aidanud, saadame veel, pole hullu. Ja siis poeg läheb tagasi koju, lõpuks siis vahelt ja siis vanemad küsivad, et kuule, miks sa ei lugenud piiblit? Siis poeg ütleb, mis lugesin ikka, kõik need kirjakohad lugesin läbi, mis ei lugenud. Kus sa tead, et ma olen lugenud, siis nagu poeg küsib, vanemad ütlevad, et kui sa oleks lugenud, siis sa oleks avastanud need $100, mis me peitsime nende konkreetsete kirjakohtade vahele. Ja aeg-ajalt, ma usun, et see lugu on nagu naljaks ja irooniline, aga aeg-ajalt ongi, mis me peame tegema, lihtsalt me peame vaatama selle raamatu sisse ja võtma lihtsalt selle välja, mis seal tegelikult ka sees on. Ja see on kõik, mis me peame tegema ja vahest nii lihtne see ongi. Kui me lihtsalt vaataksime piibli sisse ja näeksime, mis seal kirjas on. Praegusel hetkel ühiskond on huvitavast nagu ajastusest läbi käimas ja eestlased me eriti. On huvitav vaadata kõik, mis toimub praegu kooseluseaduse ümber. Ja ma jälgin ise hästi pingsad, nagu hoian ennast kursis erinevate uudistega, mis tulevad selle seadusest lähtuvalt. Ja minu jaoks nagu ei ole üllatav see, mis suunas ühiskond läheb. See on täiesti nagu loogiline, kui me oleme Eesti riik, me oleme lääne ühiskonna nagu suunal ja me vaatame enda eeskujusi, mida riik on seadnud eeskujuks, on nagu Rootsi, Ameerika, igasugused erinevad. Ma saan aru, et me liigume mingis konkreetses suunas ja võtame eeskuju, mitte ainult majanduses, vaid ka sotsiaalpoliitikas, kõiges muud võtame eeskuju sealt. Aga mis minu jaoks on nagu üllatav, on vaadata kristlaste reaktsiooni ja arvamusi selle nagu seadus ümber. See on lihtsalt huvitav. Ja tihti see teeb minus nagu üllatustunnet ja see üllatustunne pole nagu väga positiivne ja sellepärast, et ma näen inimesi, kes võtavad sõna sellest teemast lähtuvalt enda nagu emotsioonidest või tunnetest lähtuvalt, mitte sellest, mis tegelikult tugineb piiblile. Ja see on igas mõttes nagu kuidagi kurb. Ja kui me võtame tegelikult piibli lahti ja lihtsalt küsime eelkõige, okei, mida piibel ütleb homoseksuaalsuse kohta? Siis me näeme ju seda, et kui me võtame piibli lahti, siis kui me lihtsalt loeme seda, siis me näeme seda, et ükskõik milline muu seksuaalne suhe väljaspool naise ja mehe abielu ei ole seksuaalselt aktsepteeritav. On seksuaalne patt. Ja homoseksuaalsed, kõik muud heteroseksuaalsed suhted väljaspool abielu, see on patt. Ja siis ma näen nagu mingid kristlased, mingi hulk inimesi, kristlasi, kes ütleb, et me peaksime tolereerima, peaksime aktsepteerima nagu ja lihtsalt armastama ja
andma nagu kõik õigused ja võimalused ja see on tekkinud mulle küsimus, et aga kui me oleme kristlased, siis meil peaks olema mingisugune tõde, mingi algallikas. Ja see vahest inimesed unustavad ära, sest see tunne on nii suur, et me tahaksime ju armastada inimesi. Jeesus kutsus meid armastama inimesi ja tegema head ja hoolima. Ja samas on mingi teine äärmus inimesi, kes läheb nagu kuidagi teisele poole ja ma ei ütle, et kõik on kuskil äärmustes nagu, see on lihtsalt mõned ekstreemid võib-olla. Ja teine äärmus inimesi, kes nagu kuidagi tõstab esile selle ühe seksuaalse patu ja kuidagi unustab ära selle, et terve Eesti maal tegelikult inimesed elavad nagu vabaabielides koos, pole registreeritud, pole laulatatud, pole mitte midagi ja kuidagi toovad lihtsalt selle homoseksuaalsuse esile, nagu see oleks mingi üks ja nagu ainuke nagu probleem. Ja sellisel hetkel ma mõtlen, et meie ühiskond, kui me ka ühiskonnas ja just kristlastena, mitte eeldada, et ühiskond nagu meil muutub kristlasteks, vaid kui me lihtsalt meie, kes me oleme juba praegu kristlased ja võtaks selle seisukohad, lihtsalt teeme seda, mida piibel ütleb. Arvame seda, mida piibel ütleb, ma arvan, et see lahendaks nii palju probleeme. Minust parim näide, mida Jeesus tegi tollel hetkel, kui tema juurde ükskord toodi abielu rikkumiselt tabatud naine. Toodi Jeesus juurde ja öeldi, et näed, see naine tegi pattu, kõik me teame, pole õige. Mis me teeme selle naisega? Jeesus ütles nii hästi. Okei, viskame kividega surnuks, nagu Moose seadus õpped. Aga visaku esimene kivi see inimene, kes pole kunagi pattu teinud. Kõik hakkasid mõtlema, no, kus see tuleb, kus esimene kivi tuleb, mina ei saa visata, mina olen teinud. Ja korraga kõik inimesed saavad aru, et keegi ei saa visata, sellepärast kõik on teinud pattu. Ja inimesed vaikselt lähevad nagu selle naise juurest minema ja Jeesus küsib see naiselt, et kuule, kas keegi ei ole sind hukka mõistnud? Ja naine vaatab enda ümber ringi ja ütleb, et ei ole mitte keegi. Jeesus ütleb, et ega kui keegi teine ei ole sind hukka mõistnud, mina ei mõista sind ka hukka. Aga mine ja ära tee enam pattu. Ja ma arvan, et see peaks meie arusaam olema, armastada inimesi, aga mitte armastada pattu. See on see hoiak, mis meil peaks kristlastena olema. Aga ma ütlen personaalsematest näidetest natukene, jagan teile. Ma ütlen ausalt, nendel hetkedel, kui me paneme piibli enda elus kesksele kohale, küsime vastuseid piiblist lähtuvalt, siis meie elu jääb ära igasugustest jamadest, millesse me muidu ennast kuidagi mätsiksime ja määriksime. Ühel hetkel, kui ma olin noorem, ma olin 11. klassis, siis, kui ma õigesti mäletan, siis ma tundsin, minu sees oli see tunne, ma tegin enda tundest lähtuvalt otsuse, et ma peaksin astuma suhtesse ühe tüdrukuga. Tundsin, kui Jumal juhib mingid asjad õigesti kokku, siis järelikult on õige inimene meie jaoks. Ja kui ma mõtlen tagant järgi sellele, siis nagu naljakas on see, et mitte kunagi ma selle perioodi jooksul ei küsin seda, et aga kui ma lihtsalt vaataks piiblisse ja küsiks, milline on nagu piibelik naine või nagu Jumala silmis nagu hea naine ja võrdleks seda selle inimesega, siis kas ma näeks mingit sarnast, siis ma ei mõelnud sellele. See ei olnud argument, sest ma tundsin enda sees midagi. Mul oli mingi tunne, ma tean, ma pean tegema mingisuguse sammu. Ja kuhu see mind endas nagu tolle hetkel elus viis oli see, et ma tegin selle valiku, eirates kõike, mida tegelikult piibel ütles ja nagu rääkis ja see oli vastupiline selline, mis oli reaalne olukord. Ja ma sattusin lihtsalt jamasse, igas mõttes. Ma tegin ise palju jama ja see teine inimene tegi palju jama, kokku tegime väga palju jama. Ja kogu see asi nagu lagunes koost. Aga teinekord, ma olin targem. Teinekord ma hakkasin rohkem mõtlema, okei, kui ma ühel hetkel peaks veel kord astuma suhtes, ma ei taha enam jama. Ma tahan nagu midagi, mis Jumal tegelikult ka mult ootab. Ja ma hakkasin mõtlema, kui ma peaksin valima ühe naise, siis ma tahaksin esmalt mitte hakata vaatama ringi nagu tüdrukute hulgas, ma tahaksin vaatama ringi piibli kirjakohtade hulgas, mida piibel tegelikult räägib nagu naistest. Ja ma tegin sellist nagu väikest uurimust enda jaoks. Ma üritasin vaadata kõik kirjakohad lähtuvalt sellest, mida nagu piibel räägib, milline on hea naine, milline on ihaldusväärne naine. Ja üks asi, mille ma leidsin, oli 1. Timoteuse 3. peatükis. Ja paljudes teistes kirjakohtades veel tegelikult. Ja see ütleb niimoodi siis seal 1. Timoteuse 3. Nii samuti olge naised väärikad, mitte keelepeksjad, vaid kained ustavad kõigis asjus. Mitte keelepeksjad. See oli mingisugune fraas, mis kogu aeg piiblis jookseb läbi, kui sa loed, eriti Uut Testamenti loed. Keelepeks nagu naised, nagu, mitte ma ei taha naiste suhtes üleolev olla, aga see on millegipärast mingi asi, mida piibel kogu ütleb, vaata. Keelepeksad nagu ärgu naised nagu mingi sinna teele. Ma arvan, et ma ise samuti loomulikult teatud mõttes räägin taga, nagu me kõik siin.
aga see oli minu jaoks üks selline asi, et ma panin tähele, et okei, ma tahaks sellist naist, kes ei peksaks keelt nii-öelda, kes ei räägiks taga. Ja ma hakkasin veetma koos mingite inimestega aega, ma mõtlesin, okei, sihiteadlikult tahan kuulata, mida siis inimesed räägivad, et kui ma võtan selle hoiaku, lihtsalt kuulen. Ja enda kurvastuseks nagu mitte kuidagi üleolevalt öeldes, ma kuulsin päris palju seda keelepeksu. Oled koos ja ikka keegi ütleb, et kuule, see inimene tegi seda ja too inimene tegi toda ja kõik tegid seda ja kuidagi kuulsin seda hästi palju. Aga siis minu jaoks ma kohtasin ühte inimest, kes on täna minu abikaasa Maali siin, aga ma olin nagu selle tähelepaneliku kõrval, mõtlesin, et nagu siit ma ei kuule seda. Ma ei kuule seda keelepeksu, ma kuulen midagi muud. Ja see oli esimene selline hetk, kus ma mõtlesin, päris huvitav. Aga mitte ainult selle põhjal ma ei teinud otsust abielluda enda abikaasaga, sest ma ei kuulnud keeleveksu, aga ma lugesin veel piiblit ja üks huvitav kirjakoht, mida kõik mehed võivad vaadata, on õpetussõnad 31. See võib-olla natuke tolle aja kontekstis, aga seal on nagu, ma arvan, päris palju, mida saab kaasa võtta. Seal ütleb siis selliselt, et sellise hea naise kohta. Ta avab oma suu targasti ja tema keelel on sõbralik õpetus. Ta valvab tegevust kojas ega söö laiskuse leiba. Ta pojad tõusevad ja nimetavad teda õnnelikuks ja ta mees ülistab teda. Palju on tütarlapsi, kes on töös tublid, aga sina ületad nad kõik. Võluvus on petlik ja ilu on tühine, aga naine, kes issandad kardab, on kiiduväärt. Ja kui ma mõtlesin selle peale, mõtlesin, et ma tahaks ühel päeval öelda seda viimast salmi, et võluvus on petlik, ilu on tühine, sa oled võluv ja ilus, aga eelkõige seda, et naine, kes kardab issandad kiiduväärt, ma tahan sellist abikaast endale. Ja tollel hetkel, kui ma nagu vaatasin piiblisse, siis nagu täna olles nagu abielus, õnnelikus abielus, võin öelda, et ma tänu sellele, et ma nagu tuginesin piiblile ja tegin mingisugused valikud sellest lähtuvalt. See on hoidnud mind ära igasugustest jamadest, kuhu oleks võinud sattuda ja oleks ilmselt ka sattunud päris kindlasti. Tüdrukud, te võite pärast minu käest küsida häid kirja kohta, meeste kohta ka, mul on neid palju teile jagada. Milline peab olema hea mees ja ma arvan, et sa leiad ilmselt neid isegi, kui sa lihtsalt loed piiblit. Ja minu väljakutse sulle on hästi konkreetne. Selle suvel lugeda läbi piibel. Loe selle suvega piibel läbi. Ja võib-olla sa oled selles punktis, et nagu just sul on siin, tee nagu Toots. Kui ei saa hakkama kogu asjaga, tee pool hästi. Loe Uus Testament läbi vähemalt. Või kui sa oled juba selle lugenud, võib-olla loe Vana Testament ainult läbi. See saab huvitav olema, ainult suvel Vana Testament. Aga loe tegelikult piibel läbi ja ma usun, et su elu saab totaalselt muudetud. Ja ma julgen öelda, et ma tean, et suvi tuleb ja ma tean, et sa tahad lugeda igast raamatut ja Games of Thronesil tuleb varsti uus osa välja ja igasuguseid toredad asju tuleb veel, mis ainult nagu saaks kätte ja hakkaks lugema. Aga kõik nende head raamatuga, ma ei taha öelda, et Games of Thrones on kuidagi halb või seda ka lugeda, kui sul aega jääb. Aga ära lase kunagi asendada häid raamatud piibliga enda elus. Head raamatud on head, mul on palju kristlikke autoreid, keda ma tahan lugeda, Perry Noble, Andy Stanley, igasuguseid ägedaid mehi, kes on kirjutanud häid raamatud, aga ma ei taha kunagi lasta piiblit asendada nende head raamatutega. Sest see on sama nagu, kui ära kunagi võtta ojast nagu vett, mis tuleb nagu kaevust, kui sa saad kaevust ise võtta vett. Ja piibel on see, mis on Jumala sõna ja kõik muud asjad on inimeste enda sõnad, inimeste enda väljendused, inimeste enda tõlgendused, lähtuvalt võib-olla inspireeritud isegi heal juhul piiblist. Aga see ei ole see sama. Üks asi on tegelikult see, mis on Jumala plaan, Jumala tahtmine, teine asi on see, mis on inimeste mõtted. Ja mina julgustasin tegema sellel suvel konkreetse valiku ja panema piibli enda lugemisprioriteetides esikohale. Sest ma usun, et see on kõige praktilisem, kõige kasulikum asi, mis saab sinu elus tegelikult anda sulle tõelist tarkust, mis juhib sind elus tegema õigeid otsuseid. Ja kui sa oled siin võib-olla mitte kristlane, see on nagu koht, kus olla, aga ma tahan sulle anda selle väljakutse samamoodi. Ja see ei ole halb väljakutse, olla mitte kristlane, lugeda läbi piibel. Maailma kõige loetum raamat, usu mind, see ei tee sind vähem intelligentsemaks, kui sa selle läbi loed. Mitte üks raasvõrd. Pigem tegelikult annab juurde. Ja ma usun, et kui sa peaks kunagi kirjutama mingeid kirjandaid või mingisuguseid asju, siis annab sulle nii palju laiema kultuurinägemuse, nii palju laiema tegelikult eluvaate, kui sa lihtsalt lugen läbi ka ainuüksi piibli.
Aga ma ütlen sulle seda, et kui sa loed läbi piibli või hakkad lugema piiblit ja selle hoiakuga, et sa tegelikult tahadki sealt midagi saada, üsna tihti, ma usun, juhtub see, et piibel hakkab sind ennast lugema, näitab sinu elus mingisuguseid uusi asju sinul välja, võib-olla mida sa pead isegi parandama või nägema mingeid asju teises valguses. Piibel on justkui nagu teleskoop. Kui sa vaatad seda lihtsalt kui objekti, siis see on lihtsalt nagu mingi väike, mingisugune must nagu julja. Ja kui sa mõtled, see ongi nagu sama mustade kaantega, heal juhul kuldne rist peal, lihtsalt mingisugune raamat. Aga kui sa vaatad sinna sisse, piibli sisse, siis on sama nagu sa vaatad teleskoopi sisse, sa näed mingeid asju, mida sa kunagi varem ei ole näinud. Ja see on totaalselt võib muuta sinu elu, ma usun seda. Ja kolmanda koguduse poolt me oleme otsustanud, me tahame anda maksimumi selleks, et sa saaksid lugeda piiblit ja olla selles nagu meie ühes koos. Esiteks, kolmanda koguduse veebilehel on pandud üles piibli lugemisgraafik. Kui sa tahad otsustada lugeda piibli läbi suvega, siis lähed kolmandakogudus.ee kaldkriips või seal paned järgmised sammud, piibli lugemine ja seal on piibel suvega läbi kava ja saad sealt endale selle kava. Me hakkame postima regulaarselt Facebooki, tuletama meelde iga päev, see päev need kirjakohad, võta loe, see päev need kirjakohad, võta loe. Me tahame omalt poolt kodugrupi tasandame piibliseriaali näitamisega. 10-osaline seriaal, mis Ameerikas tehti, päris kvaliteetne, päris hea kraam. Lihtsalt selleks, et tuua piibel visuaalselt sinu silme ette, et sa näeksid ja mõistaksid veel paremini, mis seal toimus. Ilmselt tulevad mingi blogipostitused, igasugused muud asjad. Ühesõnaga, me tahame kolmanda koguduses selle suvel teha maksimumi selle jaoks, et inimesed hoiaks ennast piiblis. Ja ma usun, et kui sa otsustad seda teha, siis sa ei ole üksi, vaid sa oled ühes koos ja see võib muuta su elu radikaalselt. Nii et esimene asi, piibli läbi lugemine. Teine asi on raha. Ja ma ei tea, kui sa oled lugenud piiblit, siis sa ilmselt oled märganud seda, et Jeesus rääkis rahast rohkem kui millestki muust. Ja nagu kui sa enam võtad kõik need 4 evangeeliumi, kus räägitakse siis Jeesuse elust, siis umbes 1/6 sellest on räägitud, kus Jeesus rääkis rahast või ressursside kasutamisest. Ja kui sa võtad 1/3 kõikidest Jeesuse tähendamist sõnadest, puudud samamoodi raha või ressursside kasutamist. Ja ma hakkasin mõtlema, huvitav, miks tegelikult Jeesus rääkis sellest nii palju? Kas ta oli mingi fundraiser, et ta üritas nagu mingit raha kokku saada või mille pärast rääkis sellest nii palju? Ja Jeesus usu mind, ta ei olnud fundraiser, ta lihtsalt riikus ringi sellega, mis tal oli, ta oli ühed riided, ta oli nagu totaalselt nagu vastand sellele. Aga põhjus, miks Jeesus rääkis sellest nii palju, oli selle pärast, et see on inimestele tihti nii oluline ja see on saanud Jumala asemikuks. Ja see on üks asi, mis on tihti kõige raskem inimestele üle anda Jumala kontrolli alla. Ja sellest lähtuvalt nagu inimesed, nagu ma olen näinud, et kogudustes ka inimesed tunnevad vahest ebamugavust rahast rääkida. Ja mina sellest aru ei saa tegelikult, miks see peaks nii olema. Sellepärast, et esiteks, kui me räägime rahast koguduses, siis isegi kui juhtub see, et inimesed saavad pahaseks, siis pahaseks saavad need inimesed, kes nagunii ei anna. Nii et põhimõtteliselt mitte midagi juhtub. Teine asi on see, kui Jumal, kui tähendab, ma tunnen isiklikult seda, ma pean näiteks tulema kõnelema rahast rääkima, tunnen, et see on ebamugav. Siis ilmselt põhjus, miks on ebamugav, on see, et see võib aidata väga paljudel inimestel usulises mõttes edasi areneda ja Jumala lähemale kasvada. Ja kui see ebamugavus nagu minu elus on, siis ma alati üritan seda ületada selleks, et inimeste elud saaksid muudetud. Aga aeg-ajalt see tundub nagu selline teema, mida kogudus üritatakse vältida ja mul on hea meel, et me siin kolmanda koguduses lihtsalt oleme nagu rääkinud seal täpselt nii, nagu asjad on. Ja suurest plaanist, kui me võtame kokku, mida piibel õpetab raha kasutusest. Piibel õpetab olema helde, piibel õpetab olema hea majapidajalik rahakasutaja. Aga üks asi, mis on väga oluline, see piibel õpetab tagastama 10% meie sissetulekutest Jumalale. Tagastama 10% enda sissetulekutest Jumalale. Ja aeg-ajalt nagu mõned kristlased ütlevad, et ma ei tea, see on nagu rohkem selline vana testamendi seaduslik värk, kümnis, et mina arvan, et ikkagi tänapäeval meie kristlased, meie seda tegema ei pea. Ja iseenesest nagu mõte võib olla nagu arutlust väärt, aga kui me tegelikult vaatame piiblisse, siis me näeme seda, et kümnis ja kümnise tagastamine Jumalale oli enne, kui seadus siia alguse, juba Abrahami aeg. Ja kui sa hakkad piibli lugema, teed selle piibli lugemiskava, siis sa näed, et Abraham oli enne Moosest ja Moosese seadusi. Nii et see oli enne veel seda ja Jeesus ise tegelikult andis mõista, et
et kümnis on midagi, mida me peame tegema. Ja võtame lahti korra Matteuse evangeeliumi 23. peatüki, kus Jeesus ütleb siis variseridele sellise huvitava asja. Nende probleem on natuke teine, aga seda me loeme hästi välja. Häda teile kirjatundjad ja variserid, te silmakirjatsed, et te maksate 10, mündist ja tillist ja 10 ning jätate kõrvale kaalukama osa. Ja seadusest, õigluse ja halastuse ja ustavuse. Ent üht tuleb teha, kui teist ei tohi kõrvale jätta kõrvale. Mis on siin oluline mõista, kui Jeesus ütleb, üht tuleb teha, 10 tuleb maksta mündist. Kui Jeesus ütleb, midagi tuleb teha, siis nagu ma ütlen ausalt, ma ei taha olla see inimene, kes ütleb, et ma usun kõike, mida Jeesus räägib igavese elu kohta ja õnnistuse kohta ja kõikide heade asjade kohta. Jätan selle kõrvale, mida Jeesus räägib nende asjade kohta, millega mul on raske. Ma ei taha lugeda sellist piiblit, ma ei taha olla selline inimene, selline kristlane, kes võtab välja osad asjad, mis mulle meeldivad, jätan kõrvale teised asjad, mis mulle ei meeldi. See ei ole kuidagi mõttes loogiline. Kui Jeesus ütleb midagi, mida me peaksime tegema, siis ma usun, et see on midagi, mida me kristlastena peaksime tõesti tegema. Ja võib-olla see on nagu enda peas nagu praegu sa tunned, ma ei tea, milline sinu rahaline seis, kuidas sa oled kasutanud enda raha, aga võib-olla sa mõtled enda peas, nagu sa tunned, ma usun, et sa tunned südames, kui sa oled kristlane ja sa tead, et nagu see on midagi, mida sa peaksid tegema, siis Jumal, ma usun, juba enda vaimu kaudu juba kõnetab praegu sind. Ja võib-olla mõned inimesed ütlevad, et tead, et mina annan enda aega. Et ma raha ei anna, aga ma annan enda aega. Mis on hästi huvitav, sellepärast, et see on nagu ma olen väga selle poolt, et inimesed peaksid enda aega panustama ka Jumalale. Võtame isiklikult temaga aega, panustama enda aega kogudusse, aga aeg nagu ei asenda raha. Ja kui me mõtleme nagu lihtsalt natuke, võib-olla see võtab sul kaasamõtlemist loogikat, aga kui keegi väidab, et ta panustab enda aega, aga ei panusta enda raha, siis ta isuliselt väidab seda, et ta tuli 3 kogudust tööle. Minu 10 asendub minu ajaga, ehk siis kogudus ostab minu selle 10 eest minu aega. Minu teada me ei ole võtnud kedagi tööle. See on oluline mõista, et aeg ja raha, need ei ole nagu võrdusmärk. Teine vahest inimesed ütlevad, et ma ostan asju kogudusele. Jällegi, ma ei näe probleeme, kui sa ostad asju, aga palun, osta, kõik võid teha. Aga teisest küljest, kui me lihtsalt väidame, et me ostame asju ja see ongi kuidagi meie nagu südame väljendus, see on meie 10, siis me sisuliselt väidame, et me oleme tulnud 3 koguduse majandusjuhiks. Mina otsustan, milliseid asju raha eest ostetakse. Aga jällegi minu teada, praegusel hetkel Elisabeth oli viimati, kui ma järgi vaatasin keegi vastu meie rahaasjadest, isegi tema ei tee neid otsused üksi. Ma tahan sulle anda mõista lihtsalt, et nagu 10 ei ole midagi, mida saad asendada või mõni inimene ütleb, et ma toetan mingisuguseid projekte või annetan mingisugustele vaestele lastele kuskil ja teen mingeid asju või mingi. See kõik on tore, seda kõike peab tegema, ma tahan kõike seda teha ja osaliselt ka kindlasti teen. Aga see ei asenda seda, mis on nagu niivõrd oluline. Ja point nagu suures plaanis, miks üldse me peaksime nagu tagastama Jumalale selle, mis talle kuulub, on sellepärast, et Jumal nagu, või miks sa mõtled, miks Jumal tahab, et ma annaksin talle? 2 suurel põhjusel. Esiteks, et su süda oleks tema juures. Sest me teame seda, et kus raha, seal on süda. See on üks meil 3 koguduse põhiväärtustest. Ja teine selleks, et kogudus oleks varustatud täitma seda missiooni, mis Jumalal on. Need on need 2 põhjust, miks Jumal tahab, et sa tagastaksid mingisuguse osa enda sissetulekust temale. Ja ma tahan nagu minna nii kaugele, et võib-olla sa mõtled, okei, et väga tore, et ilmselt 3 kogu lihtsalt tahab, et ma annaksin enda raha talle ja kõik on tore. Ei ole tegelikult see üldse see. Ja ma julgeks öelda isegi nii kaugele, et kui sina tunned, et sa tahad annetada kuhugi mujale kogudusse enda 10, tee seda. Mul ei ole mingit probleemi. Ma ei seisa selle eest, et sa peaksid enda 10 tooma täpselt siia 3 kogudusse. Tee seda. Aga ma ütlen, see ei ole sulle kuhugi mujale kogudusse lihtsam teha kui siia. Küsimus on lõpuks südamehoiakus ja lõpuks, kui sa tahad seda kuhugi mujale kogudusse teha, siis isegi tuleb küsimus, et ollagi seal koguduses, kus sa tegelikult panustad enda süda, enda raha, ühes koguduses on see loogiline. Ja vali see, mis on sinu jaoks nagu sobiv.
aga tee seda. Ja kui siin 3D koguduses me oleme, või tahad teada, okei, aga kuhu seda raha kasutatakse, mis ma annan? Sa võid sendi täpsusega saada teada, kuhu on iga sent kasutatud, mida 3D kogudus, mis 3D kogudusse kunagi sisse antud. Hiljuti me postitasime 3D inimestesse väikse sellise graafiku kuhu läinud, mille peale need kõik raha, selle juunikuus me teeme sellise suurema poole aasta nagu ülevaate, vähegi seda infot tahad, see on sulle kätte saadav. Ja küsimus on jällegi tagasi, kus on meie süda ja kas me oleme valmis tegema mingisuguseid samme, mis on ka meile võib-olla ebamugavad. Ma ütlen ausalt, mis on minu jaoks kõige kurvem osa, on see, kui ma näen, et inimesed lähevad tööle. See tundub nagu naljakas, aga tegelikult see on nii. Ja mitte mul ei ole kurb, mul ei ole nagu nukker sellest, et inimesed lähevad tööle. See on iseenesest väga positiivne, et inimesed nagu võtavad vastutust ja teenivad enda raha ja kõik, aga mida ma olen näinud nii tihti inimeste elus on see, et inimesed lähevad tööle, aga see kuidagi ei kajastu sellest, kuidas nad kasutavad enda raha. Nad teenivad lihtsalt millegi jaoks raha, aga see ei ole enam Jumala teenimine. Kui sa võtad töölt lihtsalt ära raha nagu tagastamise Jumalale, siis see on sisuliselt nagu lihtsalt raha teenimine ja see kogu see aeg inimesed, kes töötavad, aga nad ei panusta sellega Jumalale, see ongi nagu Jumalast lahus veedetud aeg. Vaadata, kuidas inimesed panustavad nädalaid ja kuid ja aastaid sinna, see on nagu muret tekitab minus. Aga ma tahan anda sulle teise võimaluse. Ja see perspektiivi nagu muutus võib anda sulle nii palju juurde. Ja mõned inimesed ütlevad, et kuule, et ma lähen suvel tööle ja tänu sellele ma ei saa olla osa 3D kogudusest. Nagu. Miks? Ma ei saa olla tänu lihtsalt osa kogudusest. Sa saad olla kogudusest osaga seal, kus sa oled. Võib-olla mingiteks perioodideks Jumal ongi kutsunud sind tegemagi tööd, et varustada selles mõttes ressurssidega Jumala kogudust. Ja see võib olla parim võimalus. Ja see võib muuta igat su minutit, igat su sekundit, kui sa oled tööl, sa mõtled, ma olengi selle jaoks tööl, et Jumala missioon saaks edasi viidud ja praegusel hetkel võib-olla sellest ma lihtsalt lasen siit kassast läbi mingisugused kurke ja tomatid, võib-olla järgmisel hetkel ma tõstan mingisugused limonaade kuhugi, aga ma saangi teha seda kõike Jumalale, ma saangi olla Jumala missioonil ükskõik, kus ma olen. Ja see tegelikult tähendabki olla ja teenida Jumalat ükskõik, kus sa oled. See võimalus on seal olemas. Aga ma arvan, raha ja selle kasutamine nagu on niivõrd oluline, see võib niivõrd muuta seda perspektiivi, mida ja kuidas, miks me teeme. Totaalselt. Ja vahest inimesed ütlevad, et okei, ma nagu praegu ei saa endale lubada anda. Siis kui ma hakkan rohkem tehnima, siis ma hakkan andma. Ma julgen öelda, et seda ei ole nii, see ei ole nii. Ja ma julgen statistiliselt ka väita, et see ei ole nii. Mul ei ole kõige uuemaid analüüse, aga Ameerikas tehti selline küsitlus ja vaadati nagu 1989 oli keskmine Ameerika perekonna sissetulek aastas $50,000. Aastas $50,000 keskmine Ameerika pere. Ja pooled annetused, mis tehti kogudustele, heategevusorganisatsioonidele, kõik annetused, mis Ameerikas tehti, tulid inimesed, kelle sissetulek oli alla $30,000. Mõtle korra selle peale. Pooled annetused tulid inimesed, kelle keskmine sissetulek oli kõvasti alla keskmise. Mida rohkem sa teenid, seda rohkem, seda lihtsamaks asi ei lähe. Seda suuremad kiusatused, seda suuremad väljakutsed sulle tulevad. Üldine eluprintsiip on see, et kui vajadused ja raha saavad kokku, siis alati hakkab kasvama vajaduste hulk, mitte raha hulk. Oled elus seda näinud, mina olen seda kogenud. On sellised vajadused, hakkad teenima nii palju. Vajadused saavad suuremaks. Tuleb raha järgi, jälle vajadused jooksed eest ära. See on üldine mingisugune eluprintsiip, mis meil on tihti inimestena. Ma ütlen, see ei lähe lihtsamaks, aga see on üks ususamm, mida sa võid teha ja ma arvan, mida sul tasub teha. Ja ma usun, et see muudab su elu. Ja ma ütlen ausalt ise, kümnis on mingi asi, mis on minu jaoks nagu elementaarne, hädavajalik ja mul hakkab imelik, mul hakkab kehv olla, kui ma ei saa seda teha. Esimene asi, mis minu pangakontolt väljub, on tagastus Jumala kogudusele. Iga asi, esimene asi. Sest ma tahan öelda, et Jumal on mu elus esimene. Ja ma ei ütle seda kuidagi uhkustades, vaid ma ütlen seda, kui teades, et Jumal tagab ka õnnistuse lähtuvalt sellest. Ja aeg-ajalt ma ütlen, üks asi, mida ma olen näinud, on inimesed, kes kuidagi see ühiskond on meil väga individualistlik.
Ja kui mõelda tagasi selle koguduse peale, mis algselt oli hoopis teistsugune. Ma näen, et tänapäeval ühiskonna inimesed, ma pean ise hakkama saama, mina ise otsustan kõik ja mul on mina, ise. Aga tegelikult nagu aega, ma ütlen julgustan öelda, tuleb inimesi öelda ja meil nagu lihtsalt tõsta käed püsti, küsida ka abi inimestelt. Ja ka võib-olla majanduslikus mõttes abi. Minu enda uhkuse pihta kohati on käinud see, et ma olen ka mingitel hetkel pidanud enda isa või ema käest küsima abi. Kas saate aidata, saate toetada? Olen seda teinud. Aga ma arvan, et see üldine printsiip, et sa pead ise üksi hakkama saama, see ei ole väärt seda, et sa nagu jätad kõrvale selle Jumala õnnistuse, mida tahab sulle anda. Läbi sellest sa tegelikult paned Jumala enda rahasjad esikohale. Ja ma ütlen ausalt, sa võib-olla sa oled selles punktis, kus sa pead abi küsima. Ja sa võid küsida minu või sa võid küsida kellegi teise käest. Aga ma ütlen lihtsalt esimene küsimus, mis minul endal inimestel on, kes on kristlased ja küsivad rahalist abi. Kas sa maksad 10? Esimene küsimus vastu. Mida ma läinud, paljud inimesed pärast seda enam ei taha küsida. Seda sama küsimust. Mõtle, mis see sinu jaoks on. Ja kui sa oled siin mittekristlane, siis ma ütlen ausalt, me ei taha su raha. Ja põhjus, miks ma ütlen, miks me ei taha su raha, on sellepärast, et see raha üksi ei aita sind kuidagi elus edasi. Kui sa maksad 10, aga ei tunne Jeesus, siis see on nagu keskaja lindul kentside ostmine. Mitte mingit kasu sellest sul ei ole. Mitte mingit kasu. Oluline on tunda Jeesust. Ja ma ütlen, miks see nii oluline ja miks ma ei muretse selle pärast, et küsida mingid teisi valdkondi su elus nagu korda üritada luua või üritada anda sulle edasi. Sest kui sa ühel hetkel saad aru, et sa vajad Jeesust ja Jeesus tõesti muudab su elu, siis ta muudab su elu ka sellest, kuidas sa kasutad enda raha. See on loogiline tagajärg sellele. Nii et meie kui koguduse eesmärk on üritada inimestele anda mõista, kes on Jeesus. Ja kui inimesed saavad aru, kes on Jeesus, siis kõik muud printsiibid nende elus muutuvad samamoodi. Raha. Kolmas asi, millest ma tahaks rääkida, ma tean, et inimesed hingavad kergendatud, sest rahast enam ei räägi, on inimsuhted. Suvi on selline huvitav aeg, et palju nagu uusi inimesi, tuttavaid tekib, palju uusi kontakte erinevatest üritustel, erinevatest kokkusaamistel, võib-olla vanu kontakte, mis jäävad nagu kuhugi tahaplaanile. See on selline omapärane aeg, inimsuhete tasandil ka. Ja hästi palju rohkem läbikäimist mul tunne, et suvel tekib. Ja ma tahaksin nagu selles mõttes visata ka sellise küsimuse õhku või nagu mitte liiga pikalt sellel peatusest, vastasel juhul see teenistus läheks, ma ei tea, mitu tundi kestvaks, aga ma tahan nagu jõuda sinna punkti välja, kus ma tahaks lihtsalt teha sulle väljakutse, 2 sorti väljakutse inimsuhetes selle suvel. Esimene väljakutse on see, et sa võtaksid iga nädal aega mõne kristlasega, et jagada nende usuasjadest. Kuidas sul on läinud, mis punktis sa oled, milles sa vajad areneda, kuidas te koos saaksite kasvada vaimulikult. Olles ise selles kohas nagu läbi käinud, mäletan, kui ma olin umbes 8-9 klassis, mul oli üks mees, üks autoriteet mu jaoks, kellega ma sain iga nädal kokku, rääkisime vaimulikest asjades ja aitas mind ka rasketest aegadest läbi. Ma usun, et kui me võtame selle suvel eesmärgiks, et veeta ka aega kaaskristlastega igal nädalal vähemalt korra kellegiga koos, rääkides uusi asjades, mitte lihtsalt saades kokku ja teha mingi muid toredaid asju, mida peab ka tegema ja võib ka teha. Või võtta ka mingi konkreetse aja, et rääkida vaimulikest asjadest, siis see aitab jääda püsima, see aitab meil vaimulikult olla nagu küpsed. Ja see on minu väljakutse sulle, mis puudutab inimsuhteid. Leida endal see inimene ja võib-olla ütled, ma olen reisil, ma olen ära, tänapäeval on Skype on tore asi, igasugused muud asjad on veel toredamad, sest need ei jookse kokku nagu Skype. Ja palju võimalusi on täna või tee mingid ette isegi asju. Tead, et ma lähen järgmine nädal reisile kuskile Afrikasse, keelt ei mõista, nagu, siis ma olen see nädal 2 inimesega. Aga panust inimestesse, ma usun, et see suvi võib saada radikaalselt muudetud. Ja sa võid vaimulikus mõttes olla pinnal rohkem, kui sa oskad arvata. Teine väljakutse, mis mul on see, et ma tean, et suve jooksul me puutume kokku mittekristlastega väga palju, kes on kristlased. Ja kui sa oled mittekristlane, siis sinu väljakutse on täpselt, sa saad need mõlemad asjad nende elus praktiseerida. Veeda aega koos nende inimestega, kes ei tunne Jeesust. Ja ma ütlen, miks
see on oluline. Ühest küljest ma ütlen, kui me lihtsalt veedame aega, siis see võib ka halvasti lõppeda. Ma olen näinud neid varianti ka. Kui ainult veedetakse aega koos mitte kristlastega, siis ühel hetkel su vaimulik nagu kandepind on nii väike, et see nagu lihtsalt kuidagi vajubki nagu lössi selle surve all, mis ühiskond ja sõbrad annavad. Aga ma tahangi öelda, et kui me läheme nagu nendesse keskkondadesse, kui me läheme nendele pidudele, kui me läheme nendele sünnipäevadele, kui me läheme nagu sinna, kus inimesed on ja sinna, kus ühiskond on, siis ärme mine nagu kilviga sinna. Ärme mine nagu kuidagi kaitsma sinna ennast kuidagi, et ma üritan vaadata, et kuidagi sulandun sinna sisse niimoodi, et ma ennast ei lase mõjutada, vaid läheme lihtsalt sinna nagu piltlikult ründama nagu. Selles mõttes, et mul on evangeelium, ma tahan seda jagada, ma tahan seda edasi viia. Mine nendele kõikidele pidudele, kus sind kutsutakse. Aga mine sinna selle hoiakuga, okei, mul on evangeelium, ma tahan täna ühele inimesele siin jagada sellest, kes on Jeesus. Ja see õhtu võib saada kõvasti rohkem mõtestatuks ja kõvasti rohkem produktiivseks, ka su enda mõttes ja vaimulikus mõttes ka. Jaga inimestele, kes on Jeesus. Võta see väljakutse vastu, suvel iga nädalal võtta ja jagada kellegile evangeeliumi. Ma usun, et su suvi võib saada kardinaalselt muudetud. Need on nüüd 3 väljakutsed, mida ma tahtsin sulle täna anda. Esiteks, lugeda läbi piibel suvega või võtta osa sellest piiblist ja lugeda see läbi. Teine, hakata regulaarselt tagastama Jumalale seda, mis Jumalale nagu nii kuulub algust peale. Ja 3, inimsuhetes, veeta aega iga nädal ühe inimesega, kes on su usukaaslane ja teise inimesega, kes ei tunne veel Jeesust ja jagada talle evangeeliumi. Need on palju asju, millele mõelda. Aga võib-olla sa oled täna siin ja sa ei tunne täpselt Jeesust ja võib-olla see kogu nagu jutt on natuke jooksnud sust mööda külgi maha, siis samal ajal, kui ülejäänud kristlased võib-olla mõtlevad, siis ma tahaks lihtsalt rääkida ainuüksi sulle sellest. Minu suurim unistus ja suurim igatsus on see, et kui me räägime täna siin sellest, et valmistusranna hooajaks, kui on liiga hilja, siis minu suurim igatsus on see, et ühel päeval ei oleks sul liiga hilja võtta Jeesus enda südamesse vastu. Ja see on mu suurim igatsus tõesti, et ei oleks liiga hilja. Ja põhjus, miks ma seda ütlen, on see, et ühel päeval on liiga hilja. Ühel päeval me kõik oleme läinud siit ilmast varem või hiljem. Aga mitte kunagi ei ole liiga vara võtta Jeesust enda südamesse. Ühel päeval on liiga hilja, mitte kunagi ei ole liiga vara. Ja ma tahan anda sulle lihtsalt teada seda, võib-olla sa oled seda kuulnud, võib-olla sa ei ole seda kuulnud, aga Jeesus Kristus, Jumala poeg, tuli siia Jumala poolt saadetuna siia maa peale 2000 aastat tagasi. Selleks, et sinu eksimused, sinu vead oleks kinni kaetud tema lunastusega. Ja ta maksis kinni need eksimused, need võlad, mis tegelikult sinu vigadest lähtuvalt on tehtud. Me kõik oleme siin vigased. Ja kui sa saad sellest aru, kui sa saad lihtsalt sellest punktist aru, et sa ei ole perfektne, sa vajad nagu sa vajad midagi, sa vajad kedagi. Kui sa saad sellest aru, siis ma arvan, et sa oled selles punktis, kus sa võid Jeesus enda südamesse vastu võtta. Jeesus ütles, et ta ei ole tulnud kutsuma õigeid, vaid patuseid. Jeesus ütles, et ei vaja terved mitte arsti, vaid haiged. Kui me saame aru, et meil on vaja Jeesust, me oleme nagu teinud vigu, siis see on, ma arvan, see koht. Kui sa oled täna siin punktis, kus sa saad aru, et sa vajad Jeesust, siis sul on täna võimalik teha see otsus Jeesuse kasuks ja võtta teda enda elu päästjaks. Ja see on see, mida Jeesus pakub kõikidele inimestele. Ja see iganes saavad aru, et nad vajavad teda. Ja ma loodan, usun, et see võib olla täna sinu samm ja ma lihtsalt tahan sulle anda mõista, et see on parim otsus, mida sa saad kunagi teha ja tihti peale räägitakse sellest, kuidas su igavik saab muudetud, kuidas sa saad taevasse veeta koos enda elu nagu Jumalaga igavesti koos, aga ma ütlen sulle, see elu siin maa peal koos Jeesusega on samamoodi liiga hea, et seda lükata kuhugi 90, 100 või mis teab aastasse, et kui ma siis olen vanadekodus, siis ma kutsun pastori enda juurde, pean mingi palve ja lähen taevasse. See ei ole seda väärt. Need aastad, need päevad, need sekundid siin maa peal koos Jeesusega on liiga palju väärt, liiga head, et elada neid lahus enda plaani järgi, mis tegelikult ei vii mitte kuhugi mujale kui hukatusse. Ja minu väljakutse täna sulle, kui sa ei tunne Jeesust, on teha see otsus Jeesuse kasuks, hakata elama kristlasena tänasest päevast alates ja su elu oleks muudetud. Ma usun, et meil kõigil on natuke, mille peale mõelda, ma loodan vähemalt. Mis me tahame teha, on see, me tahame laulda ühe viimase laulu. Ja bänd võib tegelikult tulla juba lavale.
aga me tahame laulda selle viimase laulu ja selle viimase laulu aeg minu väljakutse sulle on mõelda, mis on täna sinu järgmine samm. Ja sellest lähtuvalt, kui sa otsustad täna teha mingi järgmine samm, olgu see siis saada kristlaseks, olgu see hakata lugema piiblit, olgu see hakata tagastama Jumalale kümnist, olgu see võtta aega suvel enda sõpradega, kes on kristlased, kes on mittekristlased, mis iganes võib-olla kõik need sammud, siis ma julgustasin minema sinna järgmiste sammude laua juurde ja kirjutama lihtsalt paberi peale selle sammu, mida sa tahad astuda või need sammud. Ja paneme selle sinna väiksele stendile, mis on teisel pool. Esimesel teenistusel paljud inimesed käisid ja panid enda samme sinna ja sa saad näha, lugeda neid ja saada inspiratsiooni, aga tee seda samamoodi. Ja võtta see viimane lugu selle jaoks, et lihtsalt mõelda selle peale, mis on sinu järgmine samm. Ma usun, meil kõigil on astuda midagi. Ja lihtsalt veeta see suvi parimas võimalikus vormis. Nii et ma tahan palletada ja siis laulame selle viimase laulu ja mõtleme selle peale. Kallis Jumal, ma tänasid selle tänase päeva eest. Jumal, ma tänasid selle eest, et me saame elada koos sinuga. Jumal, ja ma paletan, et me võiksime lihtsalt mõista seda, Jeesus, me vajame sind. Jumal, me vajame astuda kui järgmisi usulisi samme, Jeesus. Ja ma paletan, et täna mitte ükski inimene ei läheksid ära enne, kui ta on Jumal teinud mingisuguse usulisi sammu enda elus. Jeesus, ja lihtsalt Jumal, muuda meid, Jumal, anna meile selged mõistmist, mis on meie samm, Jeesus. Jeesus, nii et me võiksime elada sinule. Amen.
sellega on tänane teenistus läbi saamas ja tahan öelda, tuletada meelde, et järgmisel nädal on siis piiblipäevad, ülejärgmisel nädalal siin samas ruumis ainult kella 2 teenistus. Loodan, mahub kõik see ära, aga ma loodan lihtsalt, et sa lähed täna suvele vastu mitte selle juustu ja kuivikutega, vaid sa lähed nagu suvele vastu parima võimaliku plaaniga ja kui sa jätkuvalt tunned, et sa tahad teha mingit järgmist sammu ja sa tahad rääkida kellegi või lihtsalt väljenda seda ja koos teistega rõõmustada, siis inimesed seal on valmis sind teenima ja lihtsalt mul on hea meel, et sa võtsid aega tulla ja näeme jälle.